Changsatai rimchaksotaia ripengrang na·simangko ia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga na·simangna dingtang video-ko ra·baskaenga. Jean dry ong·gipa skin-rangko maikai glow ong·e rakkina gita nangachim. Uni gimin anga na·simangna ia video ra·baskaengamo. Dakenbani video-ko a·bachengna ska anga sakantikon mol·molatna gita ska. Jerangan angni video gital ong·e re·baengchim, na·simang angni video-ko niengo, na·simang like ka·bo aro subscribe ka·pabomo. Iakosan anga na·simangna skanggipa uiatna gita namnika. Dakenbani anga na·simangna je angni mikkangrangba dry ong·achim aro glow ong·jachimmo, indiba anga an·tangde noktango ia bosturangko tarienbani an·tangni mikkangko glow ong·e rakkiamo, uni gimin anga na·simangna angni experience-ko aganatna ba mesokatna gita sienga. Aro iako mesokatengon anga an·tangde bajalniko jakkalja. Indiba anga an·tangan uko noktango tarienbani ia angni dry ong·gipa skin-rangna chijimate ba glow ong·ate rakkia. Uni gimin anga na·simangna mesokat. Ripengrang, anga an·tangde bajalnikode serum-rangkode jakkaljamo, maina tol·aenggen. Indiba noktango an·tangan anga tarienbani jakkala. Aro jakkalenba angni mikkangrangko anga glow ong·e donna gita man·a. Indiba na·simang jemangan tangka paisarang dongachimmo, chu·onga gita dongachim, na·simang namnikode bajalnikoba namrakgipa namgipa serum-rangko nongenbani na·simangni mikkangko glow ong·e rakkina gita man·gen. Ripengrang, bang·batan an·ching indake damrakgipa namgipa serum-rangko ra·e jakkalna gita tangkarang chu·onga gita dongjamo, uni gimin an·chingni mikkangrangko tange rakkina gita bang·a somoion neng·nika. Indiba an·ching tangkarang dongjagenchim ong·ongba, an·chingni bilko jakko an·ching aratjagenchim ong·ode, an·ching an·chingni mikkangrangko tange, indiba basakobade indake office-o ka·gipa ba indake a·palchi ong·katna nangsimgipa manderangde ia noktango dakgipa kamrangko dakna gitade man·jamo. Uni gimin beauty parlour-rangchi re·angna gita nangaia. Uni gimin jerangan somoi dongjachimmo, noktango tarina gita. Uni gimin indakgipa manderangde anga ia video-ko tariatjaengamo. Indiba jerangan roe dongengachim noktango tarina gita somoi man·achimmo, indakgipa manderangnasa anga ia video-ko tariatenga. Indiba jerangan somoi dongja na·simangde nambatgipa parlour-rangna re·angenbani na·simangni mikkangrangko tarina gita man·gen. Aro namgipa damrakgipa serum-rangko nongenba na·simangni mikkangrangko glow ong·atna gita man·genmo. Indiba jerangan tangka paisarang dongpaja aro chu·onga gita indake koros ka·narang gita man·pajamo, indakgipa manderangde noktango an·tang tarienbani an·tangtangni mikkangrangko tange rakkina gita maikai man·gen. Uni giminsa anga na·simangna ia video-ko tariatengamo. Bang·bata me·chikrangan dake an·tangtangni mikkangrangko rongchingeba name dongna gita sika, indiba mitamrangara tangka paisarang dongpaja. Uni gimin an·chingni mikkangrangko tange rakkina gita chol ong·jamo, mainanoba serum-rangko jakkalnade damrang raka. Nambatgipa serum-rangan 1000-ni up-sa ong·aiamo. Indake 400, 600 dakgiparangde an·chingni mikkangrangna namaniko ra·baani pal batesa an·chingni mikkangrangko hyperpigmentation-rangko ong·atamo. Uni gimin ripengrang jemangan noktango roe dongengachimmo, somoi dongachim, indakgipa manderangsa ia indakgipa noktango jakni kelrangko tarienbani an·tangko rongchingeba tange rakkina gitade man·genmo. Indiba je manderangan dake jakchakjachim ba office-rangchi ba a·palrangchi ong·katna gita nangachimmo, indakgipa manderangde iarangko dake rona gitade somoi dongpajawa da·ningmo. Uni gimin anga jemangan somoi dongachim indakgipa manderangnasa iako aganatenga. Indiba jemangan somoi dongjachim uamangnade ong·jamo. Aro jemangan chongipa rimgipa dake mesokanirangko dake nina sikjagipade, na·simang dakna gita nangjawa. Indiba jemangan try ka·e nina gita sika, uamangde try ka·e nina gita man·genmo. Aro jemangan tangka paisa chu·onga, tangkarang chu·onga gita jakkalna gita man·a, aro indake namnamgipa, damrakgipa serum-rangko nongna gita man·a, uamangde haida ian dakgipa dake niarangko dakna gita sikjanaba dongamo. Ripengrang, jean angni mikkangna anga an·tang tarienba angni mikkangko anga glow ong·e donachim. Ia angni tarigipa bosturangara minggittamsan ong·aia. Uan ong·achim, mingsara aloe vera gel aro mingsara glycerin aro mingsara komila bigil ong·a. Ia minggittam bostuchin anga angni mikkangko glow ong·e donna gita. Ripengrang, je manderangan ia angni tariatenggipa video-ko nisoengachimmo, na·simang try ka·e nina gita man·gen. Indiba anga na·simangna indake uiatna gita ska. Haida sakantini skin-ade ia angni tariatenggipa bostu ba angni jakkalenggipa serum-ara melijanaba dongamo. Uni gimin na·simang test ka·e nichengbo. Skatang na·simang indakpile jakkalna gita nangjawamo. Indiba jemangan meliachim iako me·chikrangde an·chingni mikkangrangko rongchinge ba tange rakkina gita sikbatamo. Indiba bang·bata somoion an·chingni iarangko tange rakkina ba glow ong·e rakkina sikgenchim ong·omangba an·chingo tangka paisarang chong·a gita basakbri jakkalna gita man·jamo. Mainanoba indakgipa namgipa serum ba namgipa cream-rangko ra·na gita bilongen dam rakbea. Ripengrang, an·ching bajalaniko dam rakgipa serum-rangko ba cream-rangko ba sunscreen-rangko ra·e nongna gita man·pajagenchim ong·omangba an·ching gong·genchim ong·ode, an·chingni biljakrangko jakkalenbani, an·chingni indake dry ong·gipa ba mikkangrangko tange rakkina gita man·amo. Iade nang·ni gong·a ausa pangchakaiamo. Indiba an·ching somairang dongjagechim ong·ode iarangko dakna gitaba man·ja. Indiba jemangan somai dongachimmo, somai donggiparangde an·ching bajalaniko dam rakgipa bosturangko ra·e nonge, an·chingni mikkangrangko tange rakkina gita man·pajagenchim ong·omangba an·chingni indake biljakko jakkalenbani gong·genchim ong·ode an·chingni mikkangrangko tange rakkina gita chol donga. Uni gimin ripengrang, sakantiko anga indake aganatna gita ska. Jemangan an·tangtangni mikkangrangko tange rakkina sikengachim. Indiba bajalniko namnamgipa serum ba cream-rangko ra·enba jakkalna gitara tangka paisarang chu·onga gita dongpajachimmo. Indakgipa manderangde indake an·chingni biljakko neng·e jakkalgenchim ong·omangba an·chingni. Ripengrang, na·simang jerangan na·simangni mikkangrangko glow ong·e tange rakkina gita sikachim, na·simang bajalaniko brengon serum-rangko ba cream-rangko brengon jebasi serum-rangko, advertise ka·gipa serum-rangko na·simang jakkalnabe. Ong·jaode na·simang uandakgipa skatang advertise ka·gipa serum-rangko nonggenchim ong·ode, na·simangni mikkangrangko nosto ong·atgen, basakobade indake dark spot-rangko ong·atna gita a·bachenga. Ba chonchongipa pimple ba indake acne waksong a·bachengata. Aro hyperpigmentation-rang ong·amo. Uni gimin na·simang ka·sapae skatangde ian serum nama, uni gimin na·simang ra·enba na·simangni mikkangko glow ong·atna ba bokatna nongpanabe. Na·simang iarangko dakna skangba na·simangni mikkangrang maiba problem ong·genchim ong·ode, na·simang uko name tange rakkina sikgenchim ong·ode, na·simang doctor-rangna re·angbo, doctor-rangni through-sa na·simang na·simangni mikkangrangna mai dakgipa serum-rang ba mai dakgipa sunscreen-rang suit ong·genmo, uko doctor-rang na·simangna on·atgen. Uni gimin na·simang namgipa doctor-rango check ka·enbani na·simang nongna gita man·gen. Uni gimin na·simang skatang ramram serum ba sunscreen-rangko jebasi nongna gita nangjawamo. Uni gimin anga an·tangde ramram nongja. Indiba ripengrang, ia angni tarie nonggipa, dry ong·gipana nonggipa, ia komila bigil aro aloe vera aro glycerin-de nang·ni mikkangkode bokatjane, whitening ong·atja. Indiba nang·ni mikkangko dry ong·aniko glow ong·e nitoe chijimesan rakkiasan ong·aiamo. Indiba an·chingni mikkangko bokatna gitade iade ong·ja. Ripengrang, anga an·chingni mikkangko mai dake, indake, mai dakgipa noktango serum-ko jakkalenba bokatachim. Uni gimin anga changgipino na·simangna video-ko ra·bagen. Da·ode an·ching mai dake mikkangko glow ong·e rakkia. Uni giminsa an·ching video-ko joljol niangnamo. Hai video-ko niangna. Da·o iako chio on·titi dim·atenbani grinder-o jetatgen ripengrang. Jetani ja·mano uni bitchiko chekenba aloe vera aro glycerin baksa mix ka·e nonggen. Ian komila bigil ramgiminni gran ong·a. Jetmanjok ripengrang. Da·ode bitchiko sekatengjok. Ia bitchiko ra·gen. Ia komila bigilko jatgimin bitchi ong·a ian. Ia aloe vera gel. Glycerin-ko on·titi on·bo. Bang·e on·na gita nangja ripengrang, drop gnirang on·aibo. Drop gittam on·atamo. Name dake mix ka·bo. Angni tarigimin komila bigilni bitchiko aro aloe vera gel-ko aro on·titi glycerin-ko tariaha, anga mix ka·ahamo. Anga iako na·simangna nonge mesokatgenmo. Na·simang anga iakon dake donaha, anga drop-o tarikuja. Na·simang ua dropper-rango donna gita man·gen. Inba drop ka·engba nongna gita man·genmo. Uko na·simang walo chusina skang nongatbo, indake nongbo. Gitokrangoba dake nongatna gita man·gen. Na·simangni gitokrangoba. Drop-chi nongo nambata. Indiba anga da·o na·simangna drop-o rukuja. Dropper-o rikemane ino jakchi nonge mesokatengamo. Ukon dake na·simang malis ka·na gita nangjawa, alamala dake taptapenbani nonge donbo indake. Dake nonge donbomo, wal gimik ripengrang. Ba na·a noko donggenchim ong·ode, a·palchi ong·katjang ong·ode, nokoba pringoba nonge donaibomo. Iade a·palchi ong·kato nongna gitade on·titi ia komila bigilni bitchi ong·anigimin nang·ni mikkangko on·titi yellow yellow dakatgen ripengrang. Unigimin a·palchi ong·katna skangde iade nongna gita namjamo. Iade noko nongna tarigipasa ong·a ia. A·palchi ong·katasiode iakode miksuenbani anga an·tangde gala, indigenba cream-rangko, indake dingtang sunscreen-rangko nongesa ong·katamo. Aro iako na·a indake walo nonge tujokode na·a salgipino, pringgipinoba, salomangba, je cream-ko nongoba nang·ni mikkang ching·e dongna gita a·bachenggen, chijimjim dake dongna gita a·bachenggenmo. Je manderangni bigilrangna su dongachim, ua manderangnasa iade ong·naba dongamo, indiba je manderangni bigilrangna su dongja, uamangnade haida melijanaba donga, ukode angade ma·sija, indiba angade an·tangde, an·tangna jean meliachim, an·tangni experience-kosa na·simangnade mesokatengamo, maina anga tol·e tarina gita sikja, an·tangna namgijagipakode. Na·simangna anga tol·e tariomangba, kosakchini nikatengamo. Unigimin anga na·simangna tol·e tariatna gita sikja. Anga angni bigilna mai dakgipa bosturangko nongachim aro mai dakgipa bosturangko nongo namachim, iarangkosa anga pangnan na·simangna ra·baengamo. Da·ode anga nongmanjok ripengrang. Jime nongna gita man·gen na·simang. Ripengrang, ian da·alni videorangde mo, sakantikon mitela, chakchikgija nisoanina. Changgipino na·simangna anga dingtang videorangko ra·bataigen. Je angni skina namachim, mai maiko nonge namachim, uarangkoba anga na·simangna mesokatgen. Aro angni kninaba anga mai dakgipa samrangko nongenbani, tarienbani angni knirangko go·okatjachim aro name rakkiachim, uni giminba anga na·simangna mesokatgenmo changgipin videorango. Uni gimin jerangan angni videoko namnikenchim, na·simang like ka·bo, subscribe ka·bo, gitalgipa videorangko skianiko niksona gita skienchim ong·odemo. Sakantikon mitela. Bye bye.